Level 1 Plus。ぜひ、英文のシナリオをヒントにして単語を覚えてください。すると、記憶が複合化し、単語の正答率が上がります。自然に単語の使い方を覚えます。次に文章中で出会ったとき、なぜか単語のイメージが浮かび上がります。Let's get started. Indifferent. He seemed indifferent to the news. Indifferent。無頓着で。Daring. I have known about her daring plan. Daring。大胆な。Tragic. The accident was truly tragic. Tragic。悲劇の。Impaired. His impaired vision made it difficult for him to read. Impaired。欠陥がある。Finite. Our resources are finite. Finite。有限の。Detention. He was in detention after school. Detention。引き止め。Sanction. That action is likely to be subject to sanctions. Sanction。制裁。Bait. He used bait to catch fish. Bait。餌。Ransom. It was a kidnapping for ransom. Ransom。身代金。Persecution. We have to be patient against persecution. Persecution。迫害。Standby. She looked for a standby for her. Standby。頼りになるもの。Detour. It was nothing but a detour to our goal. Detour。遠回り。Fatigue. Their fatigue was peaked then. Fatigue。疲労。Exemption. The new law grants a VAT exemption for food. Exemption。免除。Segregation. Segregation was a dark chapter in history. Segregation。隔離。Fetch. He went to fetch the mail from the mailbox. Fetch。を取ってくる。Dye. I want to dye my handkerchief red. Die。を染める。Obstruct. Don't obstruct the investigation. Obstruct。を遮る。Intrigue. She intrigued him with her fascinating stories. Intrigue。に興味を引かせる。Degrade. His comments degrade the conversation. Degrade。品位を下げる。Arouse. The music has the power to arouse strong emotions. Arouse。を刺激する。Pile. He piled the papers to put them into the box. Pile。を積み重ねる。Disrupt. The loud noise disrupted the meeting. Disrupt。を崩壊させる。Sprain. He sprained his ankle while playing soccer. Sprain。を捻挫させる。Trespass. Trespassing is prohibited. Trespass。侵害する。Plague. It is well known that the plague swept through the medieval town. Plague。を疫病にかからせる。Detest. Some people detest the taste of durian fruit. Detest。をひどく嫌う。Despise. He despises dishonesty. Despise。を軽蔑する。Subdue. The police had to subdue the unruly crowd. Subdue。を鎮圧する。Reconcile. They were able to reconcile their differences. Reconcile。と和解させる。Assess. We need to assess the situation before making a decision. Assess。を査定する。Pacify. The mother tried to pacify her crying baby. Pacify。をなだめる。Curb. The city implemented measures to curb pollution. Curb。を抑制する。Disguise. She disguised you to hide your identity. Disguise。を変装させる。Daunt. The challenging task did not daunt him. Daunt。をひるませる。
Obscure. The meaning of the text was obscure. Obscure. ぼんやりとした。Repetitive. Her speech was repetitive. Repetitive. 繰り返しの。Abridged. I read the abridged version of the book. Abridged. 要約された。Aloof. She maintains an aloof attitude. Aloof. 離れて。Decent. He showed decent manners. Decent. きっちりした。Elaborate. How elaborate composition you made. Elaborate. 手の込んだ。Recurrent. The recurrent problem needs a permanent solution. Recurrent. 再発する。Hollow. The tank sounded hollow when I knocked on it. Hollow. 空洞の。Outrageous. Her outrageous behavior shocked everyone. Outrageous. 過激な。Sinister. The abandoned house had a sinister atmosphere. Sinister. 不吉な。Distress. His distress was evident in his tearful eyes. Distress. 苦痛。Leftover. Can I have the leftovers on the table for lunch? Leftover. あまり。Uproar. The announcement caused an uproar among the fans. Uproar. 騒ぎ。Expertise. Her expertise in the field is widely recognized. Expertise. 専門技術。Feast. We participated in this feast for the guests. Feast. 宴会。パート1は以上です。シナリオヒントを見て答えが言えるよう繰り返し見てください。次はヒントなしのパート2です。万一動画を気に入っていただけたらコメントや登録をお願いします。とても嬉しいです。Let's get started part 2. Indifferent. 無頓着で。Daring. 大胆な。Tragic. 悲劇の。Impaired. 欠陥がある。Finite. 有限の。Detention. 引き止め。Sanction. 制裁。Bait. 餌。Ransom. 身代金。Persecution. 迫害。Standby. 頼りになるもの。Detour. 遠回り。Fatigue. 疲労。Exemption. 免除。Segregation. 隔離。Fetch. を取ってくる。Dye. を染める。Obstruct. を遮る。Intrigue. に興味を引かせる。Degrade. 品位を下げる。Arouse. を刺激する。Pile. を積み重ねる。Disrupt. を崩壊させる。Sprain. を捻挫させる。Trespass. 侵害する。Plague. を疫病にかからせる。Detest. をひどく嫌う。Despise. を軽蔑する。Subdue. を鎮圧する。Reconcile. と和解させる。Assess. を査定する。Pacify. をなだめる。Curb. を抑制する。Disguise. を変装させる。Daunt. をひるませる。Obscure. ぼんやりとした。Repetitive. 繰り返しの。Abridged. 要約された。Aloof. 離れて。Decent. きっちりした。Elaborate.
手の込んだ、recurrent, 再発する、 hollow, 空洞の、 outrageous, 過激な、 sinister, 不吉な、 distress, 苦痛、 leftover, あまり、 uproar, 騒ぎ、 expertise, 専門技術、 feast, 宴会。